Mataio, pene 28, ʻīrava 19. Tē nā ʻō ra te taiʻoraʻa. E teie nei, e haere ʻoutou e faʻariro i te mau fenua atoʻa ei pipi, ʻa bāpetizo atu ai ia rātou i roto i te iʻoa o te Metua, e nō te Tamaiti, e nō te Vārua Maitaʻi. E hoa here mā, ʻoutou tē ʻāpeʻe mai nei i teie faʻanahoraʻa i teie taime. ʻIa ora na tātou i te fārereiraʻa nā roto i te iʻoa moʻa o Ietu Metia. Mai te peu ē ʻo te taime mātāmua ʻoutou i haere mai ai i teie rēni, ʻia ora na atoʻa ʻoutou. E ʻia nehenehe te Vārua Maitaʻi e tauturu mai ʻoutou i te māramaramaraʻa i te arataʻiraʻa te parau a te Atua, ʻo tē vauvauhia atu mai ʻoutou nā tōna mau tāvini. Tō te mau motu, tō Raro Mataʻi, tō Niʻa Mataʻi, tō Tuhaʻa Pae, tō te Tuamotu, te fenua ʻEnana, ʻia ora na i te aroha o te Atua i teie mahana. E tē faʻatae atoʻa atu nei te pū o te faʻatereraʻa o te reo o te tiʻaturiraʻa, ia ʻoutou te mau maʻi. ʻOutou te mau maʻi ʻo tē pārahi ra i te fare utuuturaʻa maʻi ʻaore i te ʻutuāfare. ʻIa ora na atoʻa ʻoutou i te aroha o te Atua i teie mahana. Tae noa atu atoʻa te mau taʻata ʻo tē faʻataʻahia nō te ʻatuʻatu atu i teie mau feiā maʻi. ʻIa haʻamaitaʻi atoʻa mai te Atua ia ʻoutou. Te mau feiā ʻo tē vai ra i te fare tāpeʻaraʻa. ʻIa ora na atoʻa ʻoutou i te roaraʻa o teie mahana. Te mau ruhiruhiā, ʻia haʻamaitaʻi mai te Atua ia ʻoutou, e ʻia tauturu mai ʻoutou atoʻa i te roaraʻa o teie mahana. Tē vai ra paha te mau feiā ʻo tē pārahi ra i te ʻoto e te māuiui, ʻo te hōʻē o tō rātou tei moʻe. ʻIa nehenehe te Atua ʻia riro ei tāmahanahana nō ʻoutou, i roto i tō ʻoutou nei māuiui, i tō ʻoutou ʻoto, i te roaraʻa o teie mahana. Te mau tamariʻi, te mau feiā ʻāpī, ʻo tē haere atu i te fare haʻapiʻiraʻa, te mau piahi. ʻIa haʻamaitaʻi mai te Atua ia ʻoutou i tā ʻoutou tuatāpaparaʻa, ʻia nehenehe ʻia noaʻa mai te faufaʻa nō tō ʻoutou oraraʻa, nā roto mai te mau haʻapiʻiraʻa. E ʻia tauturu atoʻa mai te mau feiā haʻapiʻi, ia ʻoutou mau ʻorometua haʻapiʻi, ʻia haʻamaitaʻi atoʻa mai te Atua ia ʻoutou. Te mau feiā e faʻatere ra i te fenua nei, ʻia ora na atoʻa ʻoutou i te aroha o te Atua, e ʻia tauturu mai te Atua ia ʻoutou i te haʻaraʻa nō te tupu maitaʻiraʻa o te fenua nō Pōrīnetia. Tae noa atu i te mau vahine ivi, te mau ivi atoʻa, te mau tamariʻi ʻo tē pārahi ra i terā vāhi, terā vāhi, e ʻaita tō pihaʻi i te Metua, e tae noa atu i te mau huma. ʻIa haʻamaitaʻi atoʻa mai te Atua ia ʻoutou i te roaraʻa o teie mahana. ʻOutou tē ʻāpeʻe mai nei nā niʻa iho i te rēni, nā niʻa iho i te rēni natirara. ʻIa ora na atoʻa ʻoutou, e mai te peu e manaʻo tō ʻoutou, pāpaʻi noa mai te reira. ʻUa ineine ia tō tātou taeaʻe Mauna i te faʻaʻite mai te reira, ʻaore i te pāhono atu i tā ʻoutou nei mau uiraʻa, ʻaore tō ʻoutou mau manaʻo, ʻaore te hōroʻa mai te reira ia mātou ra. E nā te mau ʻorometua te reira e tauturu ia ʻoutou nō te pāhono atu i te reira. Te mau feiā, te feiā e hinaʻaro e niuniu noa mai. ʻA niuniu noa mai te 40 45 59 60, nō te tuʻu mai tō ʻoutou manaʻo, ʻaore rā, tā ʻoutou nei mau uiraʻa, ʻua ineine atoʻa tō tātou taeaʻe Mauna nō te reira faʻanahoraʻa. E te mahana ʻāpī, tā te Atua e faʻafānaʻo ia tātou, i nā te hōʻē hora nō ʻō mai ana ra. Teie ia te mau rauti, nō teie mahana terā noa mai ananahi mai ra. E te hepetoma taʻatoʻa, teie noa te mau rauti, ʻoia hoʻi te taeaʻe Anselme, te ʻorometua Hiro, mai Moʻorea mai, e te ʻorometua Freddy, mai Moʻorea atoʻa mai. Nō reira, haere tātou nā mua i Moʻorea, ʻorometua Freddy, e aha te huru i reira ana? ʻAita, māuruuru maitaʻi, tuahine Adeline, mea maitaʻi roa i ʻō nei i Moʻorea nei, ʻia ora na paʻi i tō tātou fārereiraʻa i te poʻipoʻi ʻāpī, e tae noa atu i te taeaʻe Anselme, pihaʻi iho ia ʻoe, tae noa atu i tō tātou ʻorometua Hiro, Moʻorea atoʻa nei, e tae noa atu i tō tātou taeaʻe Mauna, e tae noa atu ia ʻoutou, te mau taeaʻe, te mau tuahine, mau hoa here i te vāhi tei reira ʻoutou, māuruuru paʻi te Atua i tō tātou fārereiraʻa i te poʻipoʻi, ʻoaʻoa ia tātou i te Atua e paraparau mai ia tātou, ʻua ʻite tātou, i te mau taime atoʻa ʻoia e paraparau mai ia tātou, e mau parau faʻaitoito ana, tō roto mai iāna. Nō reira, ʻia maitaʻi tātou pāʻatoʻa i te fārereiraʻa i te mahana ʻāpī. Māuruuru ʻorometua Freddy, ʻorometua Hiro, e aha te huru i ʻō na? ʻAita, māuruuru maitaʻi, ʻia ora na, maitaʻi roa i ʻō nei Moʻorea nei, mai ʻAfareto nei. Nō reira, māuruuru maitaʻi i tō tātou fārereiraʻa i teie nei poʻipoʻi, ʻua riro ia e ʻoaʻoa, e fānaʻo faʻahou nō tātou. Nō te mea, ʻia ʻite mai tātou, ʻia hōroʻa anaʻe tātou i tō tātou taime i te parau nā te Atua, e faʻanahoraʻa ʻoaʻoa anaʻe te reira, e nō te mea hoʻi, tē hōroʻa mai nei te Atua i te fānaʻo nō tātou, ʻia nehenehe tātou ʻia tāuʻaparau i teie nei tumu parau, e nehenehe tātou, tē ʻoaʻoa nei tātou i te paraparauraʻa, e tē ʻoaʻoa atoʻa nei tātou i te fāriʻiraʻa i teie nei mau taʻata atoʻa, ʻo tē hinaʻaro ʻia faʻaroʻo i teie nei mau haʻapiʻiraʻa, e hau atu ra i teie nei mau haʻapiʻiraʻa, nō te tautururaʻa hoʻi ia tātou ʻia māramarama hau atu ā, ʻo vai teie nei Atua ʻo tātou e haʻamori nei i te mau mahana atoʻa. Māuruuru maitaʻi i te fāriʻi faʻahou i teie nei poʻipoʻi ʻāpī. Māuruuru, te taeaʻe Sam, e aha te huru? ʻOia nei, tuahine Adeline, maitaʻi roa tātou i fārereiraʻa i te poʻipoʻi ʻāpī, e tē faʻatae atoʻa nei te tāpaʻo aroha i nā tino ʻorometua, te ʻorometua Freddy, te ʻorometua Hiro, e taeaʻe Mauna, e hau atu iho ā rā i te mau taeaʻe, mau tuahine atoʻa, tō tātou mau taʻata tupu, e faʻaroʻo tāmau mai nei, i roto i teie nei mau faʻanahoraʻa, mai roto atu i te pū o te Reo o te Tiʻaturiraʻa, i niʻa hoʻi i te parau nō te haʻapiʻiraʻa tāpati. E hinaʻaro atoʻa nei e faʻatae atu tāpaʻo aroha nō rātou atoʻa, mai tā tātou e ʻite ra, e tae roa mai nō te ara roa mai, nō rāpae atu i Pōrīnetia, tē ʻite atoʻahia ra tō rātou mau manaʻo, e haʻamanaʻo ra te tuahine Georgine, i te mea ra tei te fenua Farāni ʻoia, ʻia maitaʻi ʻoe i tō ʻoe parahiraʻa i roto i te reira, te mau taime nei. Nā te Atua tātou pāʻatoʻa e tauturu mai, e hōroʻa mai te itoito i roto i te faʻaroʻo, te tupuraʻa i roto ia Ietu. Māuruuru. Māuruuru te taeaʻe Sam. Nō te haʻamataraʻa atu i tā tātou nei tuatāpaparaʻa, nā tō tātou ia ʻorometua Freddy e faʻaoti mai tō tātou nei pure. Māuruuru. ʻOia, e pure tātou. ʻOia mau, ʻApa, ʻo ʻoe tō mātou Atua, e tō mātou Metua maitaʻi roa e ʻaita atu. Tē ʻoaʻoa nei tō mātou ʻāʻau, e tā mātou ia e tiʻaoro atu nei iā ʻoe i teie taime. Māuruuru nō tō ʻoe faʻaararaʻa i tō mātou mata i niʻa i teie mahana ʻāpī, e hau roa atu ai i roto i tā ʻoe parau i teie taime. E reira mātou e tuatāpapa i raro aʻe i tā ʻoe arataʻiraʻa, e tā ʻoe haʻamāramaramaraʻa, i te mau haʻapiʻiraʻa atoʻa tā ʻoe e hinaʻaro nei e haʻapiʻi ia mātou, e riro ai te reira ei maitaʻi nō mātou i roto i tō mātou oraraʻa, e riro atoʻa mai ai mātou ei maitaʻi nō tō mātou mau taʻata tupu, ʻia au i tā ʻoe arataʻiraʻa. E haʻamaitaʻihia tō ʻoe iʻoa, e parahi vārua ʻoe i roto pū ia tātou, e nā ʻoe e arataʻi i te mau mea atoʻa, ʻia tupu te reira ʻia au i tō ʻoe ra hinaʻaro, e nō tō ʻoe ra hanahana, e ʻia faʻahanahanahia ʻo ʻoe, e ʻo ʻoe anaʻe ra, nō te mea hoʻi, nō ʻoe te hau, te mana e te hanahana, e a muri noa atu, tā mātou ia pure i roto i te iʻoa nō Ietu. ʻĀmene. ʻĀmene. Māuruuru ʻorometua. Inanahi ra, ʻua ʻite mai tātou i te tuhaʻa, tuatāpapa mai tātou i te tuhaʻa, te Atua toru tahi, te puna o te ʻohipa ʻevaneria. Te Atua toru tahi, te puna o te ʻohipa ʻevaneria. Nō reira, nā tō tātou ʻorometua Hiro ia te reira e pūʻohu mai i taua upoʻo parau ra nō ananahi ra. E, ʻoia, roto i teie nei tumu parau, mai tā ʻoe hoʻi e faʻahiti iho ra, faʻahaʻamanaʻo mai ra ia tātou, te parau hoʻi nō te puna, ʻoia hoʻi te faʻanahoraʻa mātāmua roa hoʻi nō teie nei ʻohipa, teie nei ʻohipa ʻo tā te Atua i rave, noa atu ā, nā te taʻata i rave i te hape, nā te taʻata i ʻōfati i teie nei ture tā te Atua i faʻanaho mai, ʻua hinaʻaro atoʻa ra te Atua e, noa atu ā te ʻohipa hape ʻino i ravehia mai te taʻata, ʻaita rā te Atua e faʻaruʻe i tōna mau taʻata, ʻua rave ʻōna te tahi tuhaʻa ʻohipa, e nehenehe tātou e parau te tuhaʻa rahi e vai nei, ʻohipa ia tā te Atua Metua, te Atua Tamaiti, te Atua Vārua Maitaʻi, ʻo tei tuatāpapahia mai tātou inanahi nei, ʻua ʻite maitaʻi tātou ē, teie nei faʻanahoraʻa mea pāpū maitaʻi te ʻohipa tā te Metua i rave, te ʻohipa tā te Tamaiti, e te ʻohipa tā te Vārua Maitaʻi i rave, e ʻua hōʻē tō rāua manaʻo i niʻa hoʻi i teie nei faʻanahoraʻa, ʻoia hoʻi, te faʻaoraraʻa mai e te mau taʻata, roto i teie nei ao, roto i teie nei hara, i ōhia mai tātou roto i teie nei paraneta nō tātou. Nō reira, ʻua riro teie nei haʻapiʻiraʻa rahi roa, e faʻahaʻamanaʻo faʻahou ia tātou, te parau ia te ʻohipa rahi o tā te Atua. Parau mau te Atua hōʻē teie, terā rā ʻua paraparau tātou, parau nō teie nei te Atua toru tahi, noa atu ā ʻaita teie nei taʻo toru tahi e ʻitehia i roto i te Pīpīria, tē ʻitehia ra te mau vāhi atoʻa e rave rahi mau ʻīrava, ʻo tei haʻapāpū maitaʻi ra ē, te faʻanahoraʻa ʻohipa maitaʻi, ʻohipa ʻo tei ravehia ra te Atua Metua, te Atua Tamaiti, e te Atua Vārua Maitaʻi, ʻo tā tātou faʻahou ā e hiʻo mai ā teie nei poʻipoʻi, roto i te parau nō te ʻohipa ʻo tā rāua e rave nei, tā rātou e rave nei, mai te ʻōmuaraʻa o teie nei ʻāʻai nō teie nei paraneta tō tātou, e hau atu ra te ʻohipa e au tātou ʻia māramarama maitaʻi i teie nei poʻipoʻi. Māuruuru maitaʻi. Māuruuru ʻorometua Hiro. Mataio pene 28, ʻīrava 16, e tae atu i te 20, tā tātou ia tuatāpaparaʻa nō teie nei mahana. E te tumu parau, te upoʻo parau, tā tātou e tuatāpapa nō teie mahana ʻoia ia, te faʻariroraʻa i te taʻata ei pipi, te fā mātāmua o te ʻohipa ʻevaneria. ʻAore rā te fā mātāmua o te ʻohipa mitionare a te Atua ra, ʻoia hoʻi te faʻariroraʻa i te mau taʻata ei pipi. Mataio pene 28, ʻīrava 16 e te 17. ʻAhani te taeaʻe Anselme, ʻo vai mā teie, tei hea rātou, e aha tā rātou ʻohipa e rave ra, e aha tō rātou tere i terā vāhi. ʻOia, māuruuru tuahine Adeline, e Mataio pene 28, te ʻīrava 16 e te 17. Tē nā ʻō ra te taiʻoraʻa, haere atu ra te mau pipi tino 11 ra i Tarirea, i te hōʻē mouʻa tā Ietu i parau mai ia rātou ra. Te ʻīrava 17, e ʻite ra rātou iāna, ʻua tāhopu atu ra, i maere noa na rā te tahi pae. Te hopeʻa o te ʻīrava 17. Terā, te mea mātāmua paha ia tātou e ʻite i roto i te ʻīrava nei, ʻua tupu teie tuhaʻa ʻohipa nei, te fārereiraʻa, i muri aʻe tō Ietu tiʻaraʻa mai, mai te pohe mai. E tiʻa mai Ietu mai te pohe mai, i te mahana mātāmua o te hepetoma, ʻua hōroʻa Ietu te tītauraʻa i tāna mau pipi, e fārerei rātou i te mouʻa i Tarirea. Mai te ʻīrava 16 e tae mai i te ʻīrava 17, terā ia, ʻua haere atu ra te mau pipi tino 11 i Tarirea. ʻIa au i te aniraʻa a Ietu, ʻia fārerei rātou i te reira vāhi tā Ietu i faʻataʻa. Nō reira, ʻo Ietu ā, teie e piʻi mai nei tāna mau pipi tino 11, mea pāpū maitaʻi, ʻia haere mai iāna ra, e faʻanahoraʻa ia tāna e pūpū atu i roto i te mau pipi. Nō reira, e ʻite ra tātou nā pipi 11, tāʻu hiʻo ra, e ʻo Ietu iho i tō rātou fārereiraʻa i Tarirea. Te ʻīrava 17, tē nā ʻō ra, ʻite aʻera rātou iāna, ʻua tāhopu atu ra, i maere noa na rā te tahi pae. Terā, tēnā tino 11, ʻua haere atu rātou, nō te mea, nā Ietu teie tītauraʻa. E rendez-vous, hōʻē fārereiraʻa, nā Ietu e tāna mau pipi, i muri aʻe te tiʻafaʻahouraʻa mai o Ietu. E hou aʻe ʻoia, e hoʻi i niʻa i te raʻi. E te mau taime hopeʻa ia, tā tātou e nehenehe e parau, i roto i teie fārereiraʻa. Terā ia te ʻohipa tāʻu e ʻite ra, e nō niʻa i te tuhaʻa ʻohipa ʻevaneria, e ravehia e te mau pipi, nā ʻo Ietu ā teie e piʻi mai nei i te mau tino 11 e pipi, ʻia nehenehe ʻōna ʻia pūpū atu te tāpura ʻohipa tē au paha ia rātou ʻia rave, e ʻia faʻanaho mai, i muri aʻe tōna hoʻiraʻa atu i niʻa i te raʻi. Te tahi ia vāhi tāʻu e nehenehe e tāpeʻa mai nō te mau ʻīrava, nā ʻīrava nei. Māuruuru te taeaʻe Sam. Mataio, pene 28, ʻīrava 18. ʻO vai teie i roto i teie ʻīrava, e aha te ʻohipa mitionare i roto i teie ʻīrava? ʻOrometua Freddy? ʻOia, māuruuru maitaʻi nō teie uiraʻa, ʻo vai teie i roto i teie ʻīrava, e aha te ʻohipa mitionare, ʻia au i tā te ʻīrava e faʻahiti ra. ʻĪrava 18 o te pene 28 o te Mataio. Tē nā ʻō ra, ʻua haʻafātata mai ra Ietu, nā ʻō mai ra ia rātou, ʻo te mana atoʻa i te raʻi, e te ao atoʻa nei, ʻua pūpūhia mai, tei iāʻu anaʻe. Hōroʻa na atu i te tahi mau manaʻo iti nō niʻa paʻi i te upoʻo parau nō teie mahana nei, faʻariroraʻa te taʻata ei pipi, te fā mātāmua o te ʻohipa ʻevaneria, ʻaore te ʻohipa mitionare. Faʻariroraʻa i te taʻata ei pipi, hōʻē ia tāpura ʻohipa e tuʻuhia mai ra, ʻaore faʻauehia mai ra ia vai, e? ʻUa ʻite tātou i tō te Atua piʻiraʻa ia Aperahama, e te parau atu ra te Atua ē, tō ʻoe huaʻai, te huaʻai o Aperahama, ʻoia te huaʻai o Aperahama i teie nei, haʻapoto noa ra tātou, te feiā atoʻa ia ʻo tei fāriʻi i te Metia, ʻia au i terā parau ē, tei roto anaʻe ʻoutou i te Metia, nā hea parau, e huaʻai ʻoutou nō Aperahama, e feiā maʻitihia, ʻia au i te faʻaʻitehia mai tei roto i te Taratia i te pene 3 ānei, te ʻīrava hopeʻa roa. Ora, teie faʻariroraʻa i te taʻata ei pipi, e tāpura ʻohipa tē faʻataehia mai ra i te ʻĒtārētia, ʻoia hoʻi te feiā atoʻa tei fāriʻi ia Ietu ei Faʻaora nō rātou, e tā Ietu e faʻariro i muri mai, nō te tāmau i tāna ʻohipa faʻaoraraʻa i roto i teie nei ao. I roto i teie ʻīrava 18, ʻo vai teie, ʻo vai paʻi teie e parau nei ʻō nei, ʻo vai teie tā tātou e ʻite atu nei, te taʻa maitaʻi, tē faʻaʻite mai te ʻīrava, ʻua haʻafātata mai ra Ietu ia rātou, maoti rā, ʻo Ietu ia. Tei hea rā Ietu, tei hea Ietu, teie e haʻafātata mai ra ia rātou, teie mau tino 11, maoti rā, terā ia Ietu tei pohe, e ʻo tei tiʻa faʻahou mai ra, mai te pohe mai. Terā Ietu, i terā poʻipoʻi tiʻa faʻahou mai ai, ʻia taiʻo anaʻe tātou i roto i te Ioane, i Ioane, nā hea parau na, tā Maria i fārerei, e i tō Maria ʻiteraʻa atu, ʻua hinaʻaro ʻo Maria e tāpeʻa iāna, e ʻua parau mai ra te Metia, ʻua parau mai ra Ietu ē, ʻeiaha paʻi, e taiʻo tātou i te reira i roto i te Ioane i te pene 20, e te ʻīrava 21, te ʻīrava 22. E tē nā ʻō ra, ʻua parau faʻahou mai ra Ietu ia rātou, ʻia ora, ʻeiaha, ʻere teie, ʻere teie te ʻīrava, tei roto i te ʻīrava 17. Te ʻīrava 17, ʻīrava 16, tē nā ʻō ra, ʻua parau mai ra Ietu iāna, e Maria. ʻUa fāriu atu ra ʻoia, ʻua parau atu ra iāna, e Raponi, ʻo tei parauhia ra e te ʻorometua. ʻUa parau mai ra Ietu iāna, ʻeiaha e tāpeʻa mai iāʻu, ʻaore ā vau i tae i niʻa i tāʻu Metua ra. E haere rā ʻoe i tāʻu mau taeaʻe ra, e parau atu ia rātou ē, tē haere nei au i tāʻu Metua ra, e tō ʻoutou Metua ra, e i tāʻu Atua ra, e tō ʻoutou Atua ra. Terā, taua Ietu ra, i taua tiʻafaʻahouraʻa mai ʻōna i te mahana mātāmua o te hepetoma, tē vai ra te hōʻē taime, i muri noa aʻe i te fārereiraʻa nōna ia Maria, e ia au i te parau tāna i parau atu, ʻua reva atu ʻōna i niʻa i te raʻi, e hoʻi mai ai, i muri mai ai i terā hoʻiraʻa mai, teie parau i te tupuraʻa i roto i te Mataio, pene 28, e te ʻīrava 18. Te auraʻa ra, teie Ietu, ia au i te pohe tāna i pohe, ia au i tōna tiʻafaʻahouraʻa, e ʻo tei reva roa i te rima ʻatau o te Atua, terā ia Ietu e parau mai ra, teie nei, tei iāʻu te mana, terā e parauhia ra, tei iāʻu te mana atoʻa i te raʻi e te ao atoʻa nei. ʻUa pūpūhia mai, tei iāʻu anaʻe. Terā ia teie Ietu, terā Ietu upoʻotiʻa, terā Ietu tei pūpūhia mai i roto iāna te mana atoʻa i niʻa i te raʻi, e i niʻa i te fenua nei. E ʻo tē faʻaue i tāna mau pipi i muri iho, i terā ia faʻaueraʻa, nō te rave i te ʻohipa mitionare, ʻohipa ʻevaneria. Māuruuru ʻorometua, māuruuru. ʻOrometua Hiro, Mataio pene 28, ʻīrava 19 e te 20, ʻo vai teie faʻaue ra, e aha te faʻaueraʻa, ʻaore rā, e aha te ʻohipa mitionare i roto i ʻō nei i teie nau ʻīrava. Māuruuru. Māuruuru maitaʻi, māuruuru maitaʻi, taiʻo atu ai teie nei ʻīrava, ʻīrava 19, tē nā ʻō ra paʻi teie nei taiʻoraʻa, e teie nei, e haere ʻoutou e faʻariro i te mau fenua atoʻa ei pipi, ʻa pāpetito atu ai ia rātou i roto i te iʻoa o te Metua, e nō te Tamaiti, e nō te Vārua Maitaʻi. Parau mau teie nei ʻīrava, ʻua parau tātou ē ʻua mōʻaʻau te mau taʻata, te mau Kerisetiano atoʻa e vai nei i roto i teie nei ao, te parau hoʻi nō te pāpetitoraʻa. Te pāpetitoraʻa roto i te, nō te hōʻē taʻata Kerisetiano, e mea faufaʻa roa te reira. E ʻere rā te reira te tumu parau tā tātou e taua parau i teie nei poʻipoʻi. ʻUa hinaʻaro ʻia hoʻi noa mai tātou mātāmua roa roto i te mau ʻīrava o tei taiʻohia mai i teie nei poʻipoʻi, i te ʻīrava 16. Nō te parau nō teie nei faʻanahoraʻa, teie nei faʻaueraʻa, e haʻamata ʻōna i te ʻīrava 16 i te parau mau. Nō te aha? Nō te mea tē nā ʻō ra, te taʻahiraʻa mātāmua tē nā ʻō ra, tē ani ra Ietu e haere mai ʻoutou e fārerei iāʻu i terā vāhi. Nō te mea tē vai ra te tahi faʻanahoraʻa o tāʻu e parau atu ia ʻoutou. Terā te auraʻa, te taʻahiraʻa mātāmua, te faʻaroʻoraʻa ia tātou i te reo o Ietu. Tē piʻi mai nei, haere mai nei, tē vai ra te tahi tuhaʻa ʻohipa o tāʻu i hōroʻa atu nō ʻoutou. E i tō rātou haereraʻa mai, te piti o te taʻahiraʻa tē nā ʻō ra ē, tē nā ʻō ra ē, terā mana nō niʻa mai te Atua Metua, nāʻu e hōroʻa. Hou ʻoutou e haere ai, e faʻariro te mau taʻata ei pipi, e au te tahi mana o tei hōroʻahia atu i roto ia ʻoutou. E te reira mana, tē hōroʻa atu nei vau nō roto mai i tōʻu Metua i te ao ra. Terā ia te piti o te tuhaʻa. Te faʻaroʻoraʻa ia Ietu, te pāhonoraʻa tātou nō te mea ʻua faʻaue mai Ietu haere tātou, e ʻia tātou e māramarama ai, ʻia haere tātou, e ʻita tātou haere noa i tō tātou ʻite, i tō tātou paʻari, ʻaita. E au te mana nō ʻō mai te Atua ra e tūraʻi ia tātou, ʻIa rave, ʻia nehenehe ʻia manuia i teie nei ʻohipa. E te toru o te taʻahi ra, tē nā ʻō ra ē, faʻaue atu ra, i ʻō ia tātou e topa i te ʻīrava 19. Te mea mātāmua roa, faʻaroʻo te reo o Ietu. Pāhono i terā aniraʻa, haere mai ʻoutou e ʻohipa tāʻu hinaʻaro e paraparau atu ia ʻoutou. Hou ʻoutou e haere e faʻariro te mau taʻata ei pipi, tē vai ra te mana o tā ʻoutou e au ʻia tīaʻi. ʻIa haere mai terā mana, ʻia haere mai terā pūai, tā te Vārua Maitaʻi e tūraʻi ra ia ʻoutou, teie nei rā, ʻua haʻapeʻe mai ʻoutou i terā piti taʻahiraʻa, e haere e teie nei ʻoutou. ʻAita te ʻīrava e parau nā ʻō ra, mai te peu taime noa atu tō ʻoutou, haere atu na, ʻaita, e faʻaueraʻa pāpū maitaʻi. Nō te mea, ʻua pāhono tātou i te mea mātāmua, faʻaroʻo tātou i te reo o Ietu, ʻua haere tātou, tē nā ʻō ra, teie nei rā, ʻua fāriʻi ʻoutou i te Vārua Maitaʻi, tē nā ʻō ra, haere ʻoutou teie nei e faʻariro te mau fenua atoʻa ei pipi. Teie nei, e aha tōna auraʻa? I niʻa noa i teie nei ʻīrava, nehenehe tātou e faʻaea noa e paraparau i teie nei mahana taʻatoʻa i te parau nō te hōʻē pipi. E aha te hōʻē pipi? Hōʻē taʻata tē peʻe ra te faʻaueraʻa, te peʻeraʻa, faʻaueraʻa ia vai? ʻA tōna hoʻi ia taʻata arataʻi, taʻata haʻapiʻi, ʻo vai te taʻata haʻapiʻi? E ʻere te ʻorometua, e ʻere te hōʻē taʻata, ʻo te Metia iho. Tāna rā parau, terā te puta o tē arataʻi ia tātou i roto i tō tātou nei oraraʻa. E te vāhi ē o tāʻu nehenehe e parau ē, e mea peʻapeʻa i teie mahana nō te mea, e rave rahi mau taʻata tē haʻamau nei i tō rātou faʻaroʻo i niʻa i te hōʻē taʻata. ʻOrometua ānei, te taʻata tuatāpapa hōhonu ānei Pīpīria. Tō tātou raʻatira ʻo Ietu Metia e tāna rā parau, terā rātou ai. Terā te mea e tātou e mārama maitaʻi. Faʻariroraʻa tātou i te mau taʻata ei pipi, e faʻaueraʻa te reira, e ʻōpuaraʻa te reira, e ʻohipa te reira tā te Atua i ʻōpua, ʻua hinaʻaro atoʻa ra ʻōna tātou, ʻia nehenehe tātou ʻia hōʻē atu iāna, i roto i teie nei parau tātou ʻohipa, hau atu i te nehenehe maitaʻi nō te aha? Nō te mea ʻōpuaraʻa nehenehe teie nō te faʻaoraraʻa i te taʻata. E aha tōna auraʻa? Te parau nō te faʻaoraraʻa i te taʻata, e ʻere te ʻiteraʻa ia tātou ē, te mau ʻāʻauraʻa ia tātou i te ʻīrava o roto i te Pīpīria, ʻaita. Te ʻiteraʻa tātou, te fāriʻiraʻa tātou, te haʻapiʻiraʻa o tā te Atua i vaiiho mai i roto i tāna pāpaʻiraʻa moʻa. Teie nei, e aha paʻi ia tā tātou tuhaʻa? ʻOia hoʻi te tautururaʻa i te taʻata i te māramaramaraʻa i tāna nā parau, e ʻia nehenehe atoʻa rātou ʻia faʻaroʻo i te reo o Ietu, ʻia peʻe i tāna mau haʻapiʻiraʻa, e tē nā ʻō ra paʻi ʻōna, e au ʻia pāpetitohia, ʻia nehenehe rātou i teie nei mau taʻata ʻia aha, ʻia haʻapaʻo. E ʻere te ʻite noa raʻa i teie nei parau mau tiraraʻa atu ai, ʻaita. Te ʻiteraʻa tātou, te haʻapaʻoraʻa tātou. Nō te mea, e rave rahi te mau taʻata ʻo tei ʻore paʻi e maraʻa i terā vāhi. E rave rahi te mau taʻata ʻo tē parau ē, ʻua au te parau nā te Atua, mea nehenehe te parau nā te Atua. Nō te mea rā, ʻaita e roaʻa ia rātou i te haʻapaʻo, nō te aha ʻaita e roaʻa? Nō te mea tē rave noa ra rātou, rātou anaʻe, ʻaita rā te Vārua Maitaʻi i tūraʻi ia rātou. ʻIa nehenehe e haʻapaʻo i teie nei parau. E mea faufaʻa roa te reira nō tātou, ʻia māramarama maitaʻi. Nō te mea e rave rahi te mau taʻata ʻo tei haere tuatāpapa te mau haʻapiʻiraʻa teitei, ʻua māramarama maitaʻi. ʻUa māramarama noa rātou i niʻa i tō rātou nei māramarama nō te rātou paʻari noa, ʻaita te Vārua Maitaʻi i tūraʻi ra ia rātou, ʻia nehenehe rātou ʻia māramarama, e ʻia haʻapaʻo i tāna ra parau, i ʻō tātou e nehenehe e fifi i roto i tō tātou nei. Terā paʻi te mau manaʻo, manaʻo mea rahi mau parau terā rā, e vaiiho atu te mau manaʻo, nō roto mai te ʻorometua, tē nā atu i te Anselme. Māuruuru maitaʻi. Māuruuru te ʻorometua Hiro, ani, te taeaʻe Anselme, i roto i te Mataio, pene 28, ʻīrava 25 hopeʻa, e aha taua parau ra e nehenehe e faʻaitoito ia tātou, ʻaore rā e faʻaʻoaʻoa ia tātou tāna e vaiiho mai nō tātou? ʻOia nei, tuahine Adeline, māuruuru, e tē ʻoto teie nei ʻīrava, te ʻīrava 20 ia. E mā te haʻapiʻi atu ia rātou i te haʻapaʻo i te mau mea atoʻa tāʻu i parau atu ia ʻoutou na. Te tahi atu haʻamātāmua roto te ʻīrava, teie nei vāhi faufaʻa rahi roa atoʻa te tātou ʻia haʻapaʻo, ʻia i tā te ʻorometua Hiro e faʻahiti ra, e te parau ʻo Ietu tei tītau i tāna mau pipi. I muri aʻe i tōna tiʻafaʻahouraʻa, ʻia haere mai, ʻia fārerei rātou i te hōʻē vāhi, ʻoia hoʻi ia i Tarirea. ʻUa haere atu te mau pipi, e te tahi atoʻa vāhi tāʻu hinaʻaro e manaʻo e hoʻi mai ra, e i roto i terā ʻīrava 18, tē nā ʻō ra, ʻua faʻafātata mai ra Ietu, nā ʻō mai ra ia rātou, ʻo te mana atoʻa i te raʻi, e te ao atoʻa nei, ʻua pūpūhia mai tei iāʻu anaʻe. ʻIa hiʻo anaʻe tātou te oraraʻa o Ietu, tōna ʻohiparaʻa mai i roto pū i tāna mau, i roto i te fenua nei, i roto i te nāturaraʻa o te taʻata, ʻua ʻitehia te mana o Ietu, ʻua ʻitehia tōna pūai i te faʻaoraraʻa i te maʻi, te faʻatupuraʻa i te mau temeio, e mana tō Ietu. ʻĀreʻa rā, e te mea nei te faʻahiti faʻahou ra Ietu, i teie taime, ʻua tiʻa mai ʻoia mai te pohe mai, E tē nā ʻō ra, ʻo te mana atoʻa i te raʻi, te ao atoʻa, ʻo te raʻi e te ao atoʻa nei, ʻua pūpūhia mai teie iāʻu. Teie nei, mai te mea rā, i muri aʻe tō Ietu tiʻafaʻahouraʻa mai, mai tā te ʻorometua atoʻa e faʻahiti ra, i muri aʻe, ʻua hoʻi ʻoia i te raʻi, e ʻua tae mai, ʻua hōroʻahia mai iāʻu paʻi te mea Maria, i ani atu e tāpeʻa iāna, nā ʻō ra Ietu, ʻeiaha ʻoe e tāpeʻa mai niʻa iāʻu. ʻAita ʻoe e hoʻi i te raʻi. Mai te mea rā, tōna hoʻiraʻa mai i te raʻi, e i taua taime ra, ʻua haʻapāpūhia mai te tahi mana pūai i roto iā Ietu, e nehenehe Ietu e hōroʻa te faʻaueraʻa, te faʻanahoraʻa, i roto i tāna mau pipi. I roto i te manaʻo tā te ʻorometua Hiro i tātara mai, nō te ʻīrava 19, tē ʻite ra tātou te mau tuhaʻa ʻohipa, tei pūpūhia i roto i te mau pipi, ʻia nehenehe rātou ʻia rave. I roto rā terā ʻīrava 20, tē vai ra teie tītauraʻa, mā te haʻapiʻi atu ia rātou, i te haʻapaʻo i te mau mea atoʻa tāʻu i parau atu ia ʻoutou na. ʻEiaha te tahi parau taʻa ʻē, te parau rā tā Ietu i haʻapiʻi mai, te taime a ora ai ʻoia i roto pū i te taʻata nei, roto pū i tāna mau pipi, e teie taime, tē faʻahaʻamanaʻo faʻahou ra ʻo Ietu i tāna mau pipi, i muri aʻe i tōna tiʻafaʻahouraʻa. E haʻapiʻi ʻoutou te parau tāʻu i hōroʻa atu i roto ia ʻoutou. Teie nei, mai te peu ʻua taui Ietu i te tahi vāhi, tā te mau pipi e haʻapaʻo. Mea ʻite ra tātou, ʻaita ra Ietu i taui i te ʻohipa, te parau i fafauhia mai, ʻo tāna ia e haʻapāpū faʻahou ra i roto i tāna mau pipi. E inaha, te tahi ia parau faʻaitoitoraʻa, tē nā ʻō ra, e inaha, tei pīhaʻi atoʻa iho vau ia ʻoutou, e tae noa atu i te hopeʻa o teie nei ao. ʻIa haʻapiʻi na ia te mau pipi a Ietu i te mau haʻapiʻiraʻa. Haʻamanaʻo atoʻa te mau pipi, tīpē iho noa atoʻa Ietu, ʻeiaha e tūrori i te parau, ʻeiaha e huri ʻē te manaʻo, ʻeiaha e tauihia te mau faʻanahoraʻa tā Ietu i haʻapiʻi mai. Taua mau parau nei ā, ʻaita e taui. E mai te peu e tīpē iho Ietu ia rātou, e ʻite atoʻa ia Ietu i te faʻatitiʻaifaro. E tē vai ra rā terā vāhi faufaʻa rahi roa tā te ʻorometua Hiro e faʻahiti ra, te parau ia nō te Vārua Maitaʻi. E ʻite tātou paha, te mau ʻīrava i muri mai, tē hou Ietu hoʻi i te raʻi, i roto i te Ioane, te pene 14, te pene 16 atoʻa, tē parau ra Ietu, mea maitaʻi aʻe vau e hoʻi nei i te raʻi, e ani vau i te Metua, e tonohia mai te Vārua Faʻaaʻo. E taua Vārua Faʻaaʻo ra, ʻia haere ana mai te fafau ra Ietu, i te terā Ioane pene 16, te Vārua Maitaʻi, eʻita tōna e haere mai, hōroʻa mai te haʻapiʻiraʻa taʻa ʻē, ʻaita tāna tauiraʻa e faʻatupu mai i roto i te mau haʻapiʻiraʻa tā Ietu i rave. Nō reira, e ʻite taʻa ʻē, e niʻa hoʻi te faʻahiti ra tātou nō te parau nō te Atua, i roto i te toru tahi, ʻoia hoʻi teie nā tiʻa e toru, i roto i te Atua ra, e ʻite tā rātou parau e taui te tahi tā te tahi. Hōʻē manaʻo, hōʻē haʻapiʻiraʻa, hōʻē arataʻiraʻa, hōʻē rēni, e hōʻē parau, nō mai roto mai ia rātou e toʻotoru atoʻa. Nō reira, e ʻite tātou mau pipi, tae roa atoʻa mai i teie mahana nei, ʻeiaha tā tātou parau ʻia tūrori ʻē i niʻa i te parau tā Pīpīria e vaiiho mai, i ʻitehia ai te mana o te Atua, ʻo Ietu, tāna i fafau mai. E te vāhi faufaʻa rahi rā tā tātou atoʻa e nehenehe e tāpeʻa mai, te parau ra Ietu, inaha, tei pīhaʻi atoʻa iho vau ia ʻoutou, e tae noa atu i te hopeʻa o teie nei ao. E riro paha te tahi pae mai te ani mai, mea nāhea paʻi ia, hia paʻi ia tātou fārerei. I roto ia tōna fafauraʻa mai te parau nō te Vārua Faʻaaʻo, te Vārua Maitaʻi, ʻoia, roto, e hōʻē atoʻa ia teie tiʻa, roto i te Atua ra, ʻoia te toru tahi, te Metua, te Tamaiti, e te Vārua Maitaʻi. ʻO ʻōna ia teie e tiʻa nei, e haʻa nei, e ʻohipa nei, nō te arataʻi atoʻa ra, te mau pipi atoʻa, e tae noa atu tō Ietu hoʻiraʻa mai. Te tahi manaʻo tō nei iho i teie tuhaʻa ʻīrava nei. E riro paha te vai atu ra te tahi mau manaʻo roto i te ʻorometua. Māuruuru te taeaʻe Sam, ʻīrava 16 e 20. Haere atu ra te mau pipi tino 11 ra i Tarirea, i te hōʻē mouʻa tā Ietu i parau mai ia rātou ra. E ʻite aʻera rātou iāna, ʻua tāhōpū atu ra, i maere noa na rā te tahi pae. ʻUa faʻafātata mai ra Ietu nā ʻō mai ra ia rātou, ʻo te mana atoʻa i te raʻi e te ao atoʻa nei, ʻua pūpūhia mai tei iāʻu nei, tei iāʻu anaʻe. E teie nei, e haere ʻoutou e faʻariro i te mau fenua atoʻa ei pipi, ʻa pāpetito atu ai ia rātou i roto i te iʻoa o te Metua, e nō te Tamaiti, e nō te Vārua Maitaʻi. Mā te haʻapiʻi atu ia rātou i te haʻapaʻo i te mau mea atoʻa tāʻu i parau atu ia ʻoutou na. E inaha, tei pīhaʻi atoʻa iho ia vau ia ʻoutou, e tae noa atu i te hopeʻa o teie nei ao. ʻĀmene. ʻĀmene. Tē taʻa ra ia tātou, noa atu ʻua parauhia atu e te mau ʻorometua, mea au ra ʻia parau faʻahou ia nā niʻa, ʻia faʻahaʻamanaʻo faʻahou ia nā niʻa iho. Tē ʻite ra tātou, mai tā te ʻorometua Hiro i faʻahiti, tē vai ra nā maha taʻahiraʻa, ʻaore rā nā maha tuhaʻa, i roto i teie nei faʻanahoraʻa, te rururaʻa hopeʻa o tā Ietu i ruru mai tāna mau pipi, i niʻa i te mouʻa Tarirea, hou ʻoia ʻa reva atu ai i te raʻi. E taua mau tuhaʻa ra, ʻoia hoʻi te tuhaʻa mātāmua, ʻua faʻaue Ietu i tāna mau pipi, ʻia haere i Tarirea i pīhaʻi iho iāna. Teie, te piti, ʻua haere mai Ietu ia rātou ra, mā te faʻaʻite i tāna tiʻaraʻa mana e tōna mana faʻatere. E te toru, i muri iho, ʻua faʻaue Ietu i tāna mau pipi i te hōʻē ʻohipa taʻa ʻē, ʻoia hoʻi, ʻia faʻariro i te mau taʻata ei pipi. E i te hopeʻaraʻa, ʻoia hoʻi te maha o te tuhaʻa, ʻua fafau Ietu ē, e faʻaea ʻoia i pīhaʻi iho i tāna mau pipi, e tae noa atu i te hopeʻa o teie nei ao. ʻOrometua Hiro, e aha te manaʻo tumu e te tuhaʻa rahi o te ʻohipa mitionare i ʻō nei? Noa atu ʻua parau na ʻoe, ʻa faʻahiti faʻahou mai, mea au ia nā te hono i te parau, e mau maitaʻi ia. Tē tīaʻi noa atoʻa ra vau i te ʻorometua ia Freddy ʻia pāhono mai, ʻaita rā, ʻaita e tāmata atu e pāhono i tō te reira. E aha te mau faʻaueraʻa, ʻoia hoʻi, i tāʻu hoʻi ia i faʻahiti i te ʻōmuaraʻa i teie faʻanahoraʻa nā tātou, te parau hoʻi nō te haereraʻa ia Ietu ra. Teie nei, teie nei mahana, ʻia piʻi mai te mau taʻata e haere ana tātou ia Ietu ra, tē vai ra hoʻi ʻo tei māramarama e aha tōna auraʻa, tē vai ra ʻo tei tāuʻa ʻore i terā faʻaueraʻa. E parau rātou ē, ʻo vai ia terā ʻo Ietu, e aha ia tāʻu ʻāpī e haere atu ia Ietu ra. Mai te peu ʻaita te Vārua Maitaʻi e ʻohipa ra ia tātou, ʻaita hoʻi tātou e ʻite i te ʻanaʻanataeraʻa, ʻaore rā te ʻohipa maitaʻi i haere ai ia Ietu. Te mau taʻata ʻo tei ora mai iho ia Ietu i roto i tāna parau, i reira rātou e māramarama ai, tei iho ia Ietu e ʻaita atu tōna maitaʻi i roto i tōna oraraʻa. Nō reira, te faʻanahoraʻa mātāmua, te faʻaroʻoraʻa ia Ietu, te tāmataraʻa i te maitaʻi o te Atua nā roto i tāna tamaiti ʻo Ietu, e te haʻamataraʻa i te oraraʻa, i te oraraʻa taʻa ʻē mau ā ʻo Ietu. ʻIa māramarama mai tātou, ʻia ora na tātou i pīhaʻi iho ia Ietu, e rave rahi mau ʻohipa māere e ʻitehia e tātou. Tē nā ʻō ra paʻi te ʻīrava 17 ē, māere roa aʻera rātou i te tahi pae. Nō te aha? ʻUa faʻaroʻo rātou i te parau nō te poheraʻa o Ietu, te parau nō te tiʻafaʻahouraʻa, tē tiʻaturi nei au, e rave rahi mau taʻata, ʻaita rātou e tiʻaturi, e tiʻafaʻahou mai ia Ietu. Nō te reira i terā māere rahi tō rātou, i te reira tano nā, tē ʻite ra rātou ia Ietu. Nā ʻō ra, ʻua ʻite mātou ia rātou, ʻua pohe, ʻua haʻatātaurohia, ʻua tuʻuhia i roto i teie nei vāhi, teie nei hunaraʻa mai. E aha ia tāna ʻohipa, e aha, ʻo vai te taʻata i mua ia rātou? ʻAita tō rātou i tiʻaturi, ʻaita e pāpū ra, nō reira rātou e māere ai. E teie nei taʻata ʻo tā rātou e manaʻo ra ʻua pohe, tē faʻaue mai nei, haere ʻoutou e faʻariro te mau taʻata ei pipi. E nehenehe rātou e feruri, e ui māere, e aha teie nei faʻanahoraʻa? Mea mau hoʻi teie nei faʻanahoraʻa, ʻaore tē moemoeā ana tātou i te ʻiteraʻa ia Ietu, ʻo tei pātiti, ʻo tei pohe, ʻo tei tuʻuhia i roto i teie nei vāhi, i reira te taʻata pohe e tuʻuhia ai, e teie nei tē paraparau mai nei ʻōna ia tātou. E aha ia tō tātou manaʻo i roto i teie nei faʻanahoraʻa? E ʻere hoʻi atu mea ʻōhie mai te peu, ʻaita tō tātou e tiʻaturi ʻāpapū i roto i te Atua, i roto i tāna ra parau. E mai te peu, ʻaita te reira, ʻaita tō hoʻi e rave atu ā. ʻIte tātou e nehenehe e faʻariro atu hoʻi tātou ra, paraparau tātou, haʻapiʻi tātou i te parau nā te Atua. Mai te peu, ʻaita ʻōna e hinaʻaro ʻia vaiiho te Vārua Maitaʻi ʻia ʻohipa i roto i tōna oraraʻa. Mea fifi mau ā, nō te hōʻē taʻata ʻo tei faʻaoti i te faʻaotiraʻa, e ʻaita ʻōna e tiʻaturi i te parau nā te Atua, ʻaita ʻōna e tiʻaturi i te vai nei te Atua. E tiʻaturi nei rā vau ē, nā te Vārua Maitaʻi anaʻe te reira ʻūputa ʻia ʻiriti. ʻIa haʻamata anaʻe te hōʻē taʻata i te faʻaroʻo, i te tiʻaturi i te oraraʻa, ʻua vaiiho ʻōna i te Vārua Maitaʻi ʻia ʻohipa, e ʻia nehenehe te Vārua Maitaʻi ʻia tauturu iāna i te faʻaroʻoraʻa, e aha teie nei mau parau tā te Atua e hinaʻaro, ʻia nehenehe tātou ʻia faʻaroʻo, ʻia māramarama, e ʻia rave i te faʻaotiraʻa i muri mai i tō tātou faʻaroʻoraʻa mai i teie nei parau nā te Atua. Terā paʻi te mau manaʻo, māuruuru maitaʻi. Hiro, ʻia hiʻo anaʻe vau, ʻia ʻāpapa-anaʻe-hia te mau faʻaueraʻa, ʻaore rā te mau ʻohipa mitionare. Teie te noaʻa mai, e haere, e haere ʻoutou, e haere. E faʻariro, e faʻariro atu ei pipi, ʻa pāpetito atu ai, e ʻa haʻapiʻi atu ai i te haʻapaʻo. Tē taʻa ra ia tātou teie nei mau taʻahiraʻa, e haere, e faʻariro, ʻa pāpetito atu ai, e haʻapiʻi atu i te haʻapaʻo. Te uiraʻa ʻorometua Freddy. E haere ʻoutou e faʻariro i te mau fenua atoʻa ei pipi. Hou ʻa haere atu ai, ʻaita ānei te tahi mau faʻaineineraʻa? Mai te peu ʻoia, e aha taua mau faʻaineineraʻa ra? ʻOia, māuruuru maitaʻi, ʻaita ānei te tahi faʻaineineraʻa hou haere atu e faʻariro i te taʻata ei pipi, ā? Teie nei i roto i te ʻāpaparaʻa o teie mau taʻo haʻa tā ʻoe i faʻaʻite ihora, ʻoia hoʻi e haere, faʻariro i te taʻata ei pipi, pāpetito atu ai ia rātou i roto i te iʻoa nō te Metua, Tamaiti e te Vārua Maitaʻi, e haʻapiʻi atu ia rātou, e terā parau fafau, e inaha, i pīhaʻi iho ia ʻoutou, e tae roa atu i te hopeʻa o teie nei ao. Te manaʻo tumu i roto i teie mau parau atoʻa, tā tātou e parau ra e mau taʻo haʻa, e ʻohipa paʻi e au i ravehia, te manaʻo tumu rā i roto, e te faʻaueraʻa tumu, i hiʻo tātou i roto i te pāpaʻiraʻa, nā roto i te, nā hea parau nei, te reo Hereni, te faʻaueraʻa, terā ia parau ē, haere faʻariro i te taʻata ei pipi, ā. ʻIa au ia i tā te ʻorometua Hiro e parau ra, te hōʻē taʻata e riro mai ei pipi, e pipi nā Ietu, te auraʻa ra, te taʻata ia e fāriʻi ia Ietu, e ʻo Ietu paʻi te hiʻoraʻa o tōna oraraʻa taʻatoʻa i raro aʻe i teie nei raʻi. Tē haʻamanaʻo tātou i roto i te ʻEfetia i te pene 1, i te ʻīrava 4, tē nā ʻō ra, i roto ia Ietu, te Atua, i te, nā ʻō ra, māʻitiraʻa paʻi ia tātou hou te tumu o teie nei ao, ʻia riro mai tātou ei feiā pōraʻo ʻore, ei feiā hapa ʻore, ei feiā parau-tiʻa, ei feiā moʻa i mua i tōna aro, nā roto ia Ietu, ē? Te auraʻa ʻo Ietu ia te hiʻoraʻa, e te hiʻoraʻa o Ietu, te auraʻa ra, e mau, nā hea parau, e mau, terā paʻi tā tātou e parau e valeur, mau nō te raʻi, e mau faʻanahoraʻa paʻi nō te raʻi, nō te oraraʻa mau o te hōʻē tamariʻi nā te Atua, ʻia au i tā te Atua hiʻoraʻa. Terā ia, te parau ia nō te here nā mua roa, te parau nō te haʻehaʻa, te parau nō te auraro i te Atua, e te parau nō te faʻatura i te Atua, pauroa te reira mau mea atoʻa, ʻoia hoʻi te manaʻo mau o te hōʻē taʻata, e haere ʻōna, ʻia riro ʻōna ei pipi, e ʻo tē haere atoʻa e faʻariro i te taʻata ei pipi, terā ia taʻata ʻo tē ʻite i te faufaʻaraʻa mau nō te taʻatoʻaraʻa o te oraraʻa o Ietu i mua i te Atua, e tāna hinaʻaro atoʻa ra i te Vārua Maitaʻi, ʻia tauturu iāna, ʻia riro ʻōna mai ia Ietu atoʻa ra te huru, mai te reira tā Pauro e parau ra, e ʻere faʻahou vau teie e ora nei, maoti rā, ʻo Ietu rā teie e ora nei i roto iāʻu. Nō te mea, te reira te faʻanahoraʻa tā te Atua hou te tumu i teie ao, nō te taʻata tāna e manaʻo ra e hāmani mai, nā roto ia Ietu, e ʻia hara noa hia atu, nā roto ia Ietu te faʻanahoraʻa nōna ʻia ora mai, e ʻia ora mai, nō te ʻatuʻatu iāna, e nō te faʻaineine maitaʻi, nō te patu iāna, e riro ai ʻōna ei taʻata ʻo tē nehenehe e tāmau i te ʻohipa tā Ietu e haere. Nō reira, haʻamanaʻo tātou, te manaʻo tumu i roto i teie ia mau faʻaueraʻa, maoti rā, terā ia parau ē, haere faʻariro i te taʻata ei pipi. Terā tā tātou e parau nei nā roto i te reo farāni impératif, ʻōna te impératif, haere faʻariro i te taʻata ei pipi. Te tahi mau taʻo, terā e parau ra haere, e pāpetito, e haʻapiʻi, terā ia e mau faʻanahoraʻa i roto i terā uiraʻa, mea nāfea. Mea nāfea paʻi ia te haereraʻa e faʻariro i te hōʻē taʻata ei pipi, mea nā roto i te haereraʻa, haere e aha, haere e haʻapiʻi i te reira taʻata, nō te mea i roto i te Roma pene 10, ʻīrava 17, tē nā ʻō ra paʻi ē, nā te ʻite maori e roaʻa i te faʻaroʻo, e nā te faʻaroʻo, ia, nā te ʻite maori e roaʻa i te, e taiʻo ra atu i roto i te Roma i te pene 10. ʻIa parau na ia paʻi haere, haere e haʻapiʻi, nō te mea ʻia ʻite na te hōʻē taʻata ʻia haʻapiʻihia ʻōna i muri mai, te tahi i muri mai, e riro ʻōna e pāpetitohia, e ʻia pāpetito anaʻe ʻōna, e haʻapiʻihia ʻōna i te mau faʻanahoraʻa nō te hōʻē pipi, e riro mai ʻōna ei pipi, nō te haereraʻa e faʻariro i te mau taʻata i rāpae au ei pipi. Taiʻo atu ra i terā i roto i te Roma i te pene 10, pene 10, nō te pāturu i teie parau, terā taʻo mātāmua roa, taʻo haʻa e nā ʻō ra ē, haere. I roto i te Roma pene 10 e ʻīrava 17, tē nā ʻō ra, nā te ʻite maori e noaʻa ai te faʻaroʻo, e nā te parau a te Atua i parauhia mai ra te ʻite. Te auraʻa ra, haere. Haere haʻapiʻi i te taʻata i te parau nā te Atua. E nā roto i te parau nā te Atua, e ʻite ai ʻōna i te parau nō tā te Atua faʻanahoraʻa nōna e ora ai. E te reira ora ra, ʻua niuhia ia Ietu. E ʻia fāriʻi na ʻōna, ʻia faʻaroʻo paʻi ʻōna, e fāriʻi ʻōna i te reira, e reira ia tātou e haere mai i roto i terā parau, tā Ietu e parau ra i roto i te Mareko 16, ʻīrava 16, ʻo tei faʻaroʻo e ʻua pāpetitohia, e ora ia. Terā ia. Nō reira, te manaʻo tumu, faʻariro i te mau taʻata ei pipi. Nāfea, nā roto i te haereraʻa haʻapiʻi ia rātou. E ʻia fāriʻi na rātou ia Ietu, pāpetito Ietu ia rātou. E ʻua pāpetito anaʻe rātou, faʻahaʻapiʻi atu ia rātou i te mau mea atoʻa e au nō te hōʻē taʻata, e haere atu ai ʻōna, e faʻariro i te mau taʻata atoʻa ei pipi. Haʻamanaʻo tātou, teie, ʻia au hoʻi terā manaʻo hōroʻa ʻia ʻore te ʻorometua Hiro, e maha taʻahiraʻa, haere ia Ietu ra, e paraparau mai Ietu, terā Ietu e paraparau mai, terā ia Ietu te reva i niʻa i te raʻi, e hoʻi mai nei, te auraʻa ra, terā paʻi tei tiʻa mai mai te pohe mai, ʻua reva, e ʻua pārahi te 5000, hōroʻahia mai te mau haʻapāpūraʻa, teie e pou mai, parau mai nei, pou mai nei i raro, e ʻo tē hōroʻa mai nei te faʻaueraʻa i te mau taʻata atoʻa tei tiʻaturi iāna, haʻapoto anaʻe tātou i te ʻĒtārētia, faʻanahoraʻa te reira nā te Atua, nō te ʻĒtārētia, te ʻĒtārētia ra, terā ia, mea rahi te taʻata, mea rahi paʻi te taʻata, e pauroa te reira mau taʻata, fāriʻi i te Mesia, tomo, e tono, e tomo ia te Vārua Maitaʻi i roto i terā, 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 mea rahi e haere na, nō te tupuraʻa paʻi o teie parau e faʻaʻite i te pātireia o te Atua. Teie nei, te Vārua Maitaʻi, te taʻata, te taʻa maitaʻi atoʻa ra ia tātou ē, te Vārua Maitaʻi, e ʻohipa ʻōna i roto i te taʻata, tei pāpū maitaʻi i te taʻata ē, ʻo Ietu tā te Atua faʻanahoraʻa, nō te ora, nō te mau, nō te oraraʻa, nō te mau mea atoʻa. Te reira. Fāriʻi te reira taʻata ia Ietu, ʻo Ietu te ʻūputa e tomo ai te Vārua Maitaʻi i roto i taua taʻata ra, e taui roa ai i taua taʻata ra mai roto mai, e riro mai ai taua taʻata ra, mai ia Ietu atoʻa ra te huru, e te ture nā te Atua i te reira taime, tei roto roa i tōna ʻāʻau, e reira tātou e pāpū maitaʻi, taua ture nā te Atua ra, maoti rā, ʻo Ietu iho ia, ʻo tei ʻite i te rave i te mea maitaʻi, e ʻeiaha e rave i te mea ʻino. E tahi noa ia mau manaʻo. ʻAhani, ʻorometua Hiro, ʻīrava 19, tē nā ʻō ra paʻi taua parau ra e taua ʻīrava ra, e teie nei haere muri noa mai. ʻA pāpetito atu ai ia rātou i roto i te iʻoa o te Metua, e nō te Tamaiti, e nō te Vārua Maitaʻi. Te uiraʻa, ʻorometua Hiro. E nehenehe ānei te mau taʻata ʻo tē haere e faʻariro i te taʻata ei pipi, e pāpetito atoʻa? Nō te mea, ʻo tāʻu e ʻite nei, nā te mau ʻorometua faʻatāhinuhia, ʻaore rā, faʻatiʻahia e pāpetito, e rave i taua tuhaʻa ra. ʻIa mau. ʻAhani. Māuruuru, māuruuru maitaʻi. E uiraʻa faufaʻa roa teie ʻo tāʻu e ui nei, i roto i tōna, i roto i teie nei haʻapiʻiraʻa i tuatāpapahia ra tātou. Te mea pāpū roa e au tātou ʻia māramarama maitaʻi, ʻia rave anaʻe te Atua, ʻia faʻanaho anaʻe te Atua i tāna faʻanahoraʻa, e nehenehe te tahi faʻanahoraʻa e mea hua nanei noa, te auraʻa ïa, rave noa tātou, faʻaitoito noa tātou i te rave. Faʻanahoraʻa pāpū maitaʻi, faʻanahoraʻa nahonaho maitaʻi, nō te mea tē nā haʻapāpū maitaʻi te parau nā te Atua, te Atua, te Atua nahonaho ʻōna ʻia faʻanaho i tāna ʻohipa. E aha te ʻohipa e tupu ra i teie taime? I te mea tātou i roto i ʻāʻai nō te mau tamariʻi ʻĪteraʻera, tē vai ra te faʻanahoraʻa nō teie nei, faʻanahoraʻa nō teie nei hiero, te tetene i te fenua nei. I teie nei faʻaʻoreraʻa hara, tē vai ra te faʻanahoraʻa nō te tahuʻa. Tāna ʻohipa e au ʻia rave, tāna ʻohipa e au ʻia rave, te hōʻē taime i te matahiti, te hōʻē taime i te mau mahana atoʻa. ʻIa ʻite mai tātou e te faʻanahoraʻa tā te Atua e faʻanaho nei, mea pāpū maitaʻi i roto i tōna taʻatoʻaraʻa. ʻIa ʻite tātou e nehenehe e faʻanaho noa ʻia au i tō tātou nei mau manaʻo, tē haʻamanaʻo atu nei ia tātou i roto i te ʻīrava o tātou e tuatāpapa hou i topa mai i teie nei ʻīrava. Nā ʻō ra, e au tātou ʻia ani te Vārua Maitaʻi, ʻia arataʻi i te mau faʻanahoraʻa. Tē tiʻaturi nei au i teie nei mahana, te ʻĒtārētia ʻĀpī Manahitu, ʻua niuhia ʻōna, nō niʻa i te parau nā te Atua, i niʻa atu i te arataʻi a te Vārua Maitaʻi. E tē tiʻaturi nei au ē, te ʻohipa e ravehia ra i teie tau, nā te ʻĒtārētia, tē ravehia ra nō te mea, tē tiʻaturi nei mātou ē nā te Vārua Maitaʻi i arataʻi i te mau feiā faʻatere, nō niʻa mai te mau pū, ʻia nehenehe te mau faʻanahoraʻa ʻia tupu maitaʻi. Parau mau, te parau nō teie nei ʻevaneria, e ʻere tātou i te Fatu. Tātou, e rave tātou i te parau nā te Atua, haere tātou e haʻapiʻi. ʻIa nehenehe teie nei mau taʻata ʻia māramarama, e i muri mai tō rātou māramaramaraʻa, ʻia pāpetitohia. E aha te auraʻa o te parau nō te pāpetito? ʻOia hoʻi, te fāriʻiraʻa ia ʻoe e tō tātou oraraʻa, ʻaita te Atua, mea faufaʻa ʻore te reira, e pohe tō muri mai. ʻUa hinaʻaro tātou ʻia pāpetitohia tātou, nō te mea, ʻua hinaʻaro tātou ʻia fāriʻi e tō tātou oraraʻa, e au i faʻatītīʻaifarohia, e au terā oraraʻa hara ʻia tāmāhia. Te pāpetitoraʻa, nō te tāmāraʻa i tō tātou nei mau huru, mau oraraʻa hara, ʻia nehenehe tātou ʻia faʻaʻāpīhia i roto i te Mesia. Te parau nō teie nei pāpetitoraʻa, tē tiʻaturi nei au ē, e hōroʻa hoʻi tātou, nō te mahana ʻaita e tahuʻa. E parau ra tātou, te mau ʻorometua ʻo tei faʻatāhinuhia, e aha tōna taʻa tō te ʻorometua faʻatāhinuhia, ʻoia hoʻi, tē vai ra te tiʻaturi pāpū nō te mea e hōpoiʻa tē tuʻuhia i roto ia rātou, e rave maitaʻi rātou i tā rātou mau ʻohipa e tae atu i tōna hopeʻaraʻa. Te tumu ia te ʻĒtārētia e faʻanaho mai, te faʻanahoraʻa, nō te maʻitiraʻa hoʻi i te mau ʻorometua faʻatāhinuhia, nō te rave i te reira tuhaʻa i te parau mau. E nā te reira faʻanahoraʻa, e faʻamaitaʻi atu ā i te parau nō tō ʻoe pāpioraʻa, nā terā rā hinaʻaro tō ʻoe ʻia faʻatupu i te mea maitaʻi, i te peʻeraʻa i te hinaʻaro tō tātou Atua. Terā paʻi te mau manaʻo, nō te pāhonoraʻa i teie nei ʻīrava, teie nei uiraʻa tā ʻoe. Māuruuru maitaʻi. Māuruuru ʻorometua Hiro, māuruuru nō teie nei mau haʻapāpūraʻa. ʻAhani te taeaʻe Anselme, tē nā ʻō ra te ʻīrava 20, mā te haʻapiʻi atu ia rātou i te haʻapaʻo i te mau mea atoʻa tāʻu i parau atu ia ʻoutou na. Nehenehe anaʻe e haʻapāpū mai, e aha te mau mea atoʻa tā Ietu i parau atu i tāna mau pipi? Mau tuahine Adeline, i roto i te ʻevaneria tā Ietu i hōroʻa mai, ʻua hōroʻa mai, ʻua haʻapiʻi mai Ietu i tāna mau pipi i tōna ra tau, te mau parau atoʻa. E aha te mau parau, e rave rahi mau parau, mai tā tātou i ʻite, tē vai ra te parau nō te oraraʻa mōrare, ʻoia hoʻi te oraraʻa te roto nā taʻata toʻopiti, e roto atoʻa te oraraʻa te taʻata roto i te oraraʻa tōtiare, te here, te aroha, te reira, e mea rahi atu te mau ʻevaneria, ʻoia atoʻa te parau nō te mau ture, mau faʻanahoraʻa, e tae noa atu te parau nō te tāpati, ʻua haʻapiʻi atoʻa Ietu te reira mau haʻapiʻiraʻa. Mai te fā rahi atoʻa tā Ietu i hōroʻa mai nō tātou, te hōʻē ia rēni o te ʻevaneria, maori rā te parau nō te ora, nō te faʻaoraraʻa i te taʻata nei, tei roto anaʻe ia i te parau nā te Atua, i roto i te mau parau i haʻapiʻihia mai. E te reira mau parau ra, e rave rahi ia te mau haʻapiʻiraʻa, e fā rā te reira, roto i te auraroraʻa te taʻata nei i te mau parau, e mau haʻapiʻiraʻa i hōroʻahia mai tā tātou e ʻite i roto i te Pīpīria. Teie nei, ʻua hōroʻa mai Ietu te reira i roto i tāna mau pipi, e te fā rahi, te parau o Ietu, maori rā, tei tāpeʻahia mai, tei hōroʻa pūpū atoʻahia mai nō tātou i roto i te mau pāpaʻiraʻa, te mau ʻāpōsetolo, maori rā te parau nō te faʻaoraraʻa i teie nei ao, nō te faʻaoraraʻa te taʻata, mai roto mai te hara. Tātou paʻi e ora nei i roto i teie nei ao, ʻaita atu faʻanahoraʻa i rāpae aʻe, maori rā i roto i te faʻaroʻo, te tiʻaturiraʻa ia Ietu, mai tāna ʻohipa i rave, tāna mau haʻapiʻiraʻa, ʻeiaha noa tāna mau haʻapiʻiraʻa parau noa, mai roto atoʻa rā te hiʻoraʻa tāna i ora mai, e te parau ra o Pauro, ʻua tae roa ʻoia i te fāriʻi i te pohe, e te pohe tātauro. E haʻamau ānei tātou i tō tātou tiʻaturiraʻa, e te parau nō te ora mure ʻore, tei roto i te pohe tātauro o Ietu, nā te pohe tātauro o Ietu, nā tōna toto tāraʻehara, e tāmā tā tātou hara, ʻaore rā e ʻimi noa nei tātou te taʻata nei, tā tātou parau tiʻa, nā tātou iho, i niʻa hoʻi tō tātou manaʻo, ʻaita rā e haʻapaʻo. E te tahi mau parau faufaʻa rahi roa tā tātou i ʻite i roto i te puta ʻEfetia, te parau ra o Pauro, faʻaorahia tātou i te aroha. Teie nei, te parau nei ra ia tātou te taʻata nei i teie mahana, faʻaorahia tātou i te aroha, e aroha noa mai paʻi te Atua, e rave noa ia tātou i tō tātou mau hinaʻaro, e aroha rahi paʻi tō te Atua, e faʻaora hoʻi te Atua ia tātou. ʻAita, te parau ra Ietu, tē ʻore e faʻaroʻo. Tē hinaʻaro, tē here mai iāʻu ra, e haʻapaʻo ia i tāʻu ra mau ture. Nō reira, tē vai ra te parau nō te aroha, nō te here, mai tē vai atoʻa ra te parau nō parau tiʻa, justice paʻi. Teie nei, ʻia parau nei te parau faʻahiti, nei te parau nō te parau tiʻa. Hia e ʻitehia ai te parau tiʻa? I roto i te reo Tahiti e taupupū riʻi paha. Teie nei, i roto rā i te reo Farāni, parau nei ia parau tiʻa, la justice. E hia paʻi e ʻitehia te parau nō te parau tiʻa, te justice? I roto i tō tātou oraraʻa i te fenua nei, e ʻitehia te parau nō te parau tiʻa, i te fare haʻavāraʻa. Te taime haʻavāhia ai te hōʻē taʻata, e piti nā taʻata, e ʻitehia ai, tei hea te parau tiʻa, tei hea te parau hape. E aha paʻi ia te ʻohipa e faʻaʻohi, e aha te rāveʻa e faʻaʻohipahia, nō te ʻiteraʻa i te parau tiʻa, justice? Maori rā te ture a te Atua, ʻua haʻapiʻi atoʻa mai ʻo Ietu, te parau nō te parau tiʻa, te parau nō te aroha, e aroha hoʻi te Atua. Mea ʻeiaha rā paʻi tātou manaʻo ē, nō te e aroha tō te Atua ra, e rave noa ia vau tōʻu hinaʻaro, ʻia tae anaʻe terā mahana ra, te Atua e aroha mai. E ʻere mai te reira, tē vai ra te mau taʻahiraʻa, te mau mahana tātaʻitahi atoʻa, ʻia auraro atoʻahia teie parau tiʻa tā te Atua i hōroʻa mai. E ʻaita atoʻa rā parau hōhonu roa atu, terā i roto i te Firipi pene 2, Firipi pene 2, mai te ʻīrava, e parau ra, ʻia ʻite paʻi tātou te faufaʻa rahi nō te pohe o Ietu i niʻa i te tātauro. E tāmāhia tātou i te toto o Ietu, e mā i tā tātou hara. E au tātou ʻia fāriʻi i te reira mā te faʻaroʻo. E ʻia fāriʻi anaʻe te reira, e te hopeʻaraʻa, te fā tā te Atua e hōroʻa mai nō tātou, te parau ïa nō te ora mure ʻore. Nō reira, te hōhonuraʻa ïa, te ʻaʻanoraʻa ïa te parau o te ʻīrava roto i te Ioane pene 3 ʻīrava 16. Tō te Atua here, tōna arofaraʻa mai ia tātou te taʻata nei, ʻua hōroʻa mai ʻoia i te hōʻē taoʻa nā tātou ʻia fāriʻi tātou. E aha taua taoʻa ra? Tāna tamaiti fānau tahi. E aha paʻi ïa tā Ietu ʻohipa i rave? ʻUa rave Ietu te reira e tae roa i te faʻanahoraʻa, e au ʻōna ʻia pohe, ʻia maniʻi tōna toto, e nehenehe tā tātou hara e tāmāhia. Fāriʻi noa atu ā tātou te mau ture, te mau faʻanahoraʻa, te mau haʻapiʻiraʻa. ʻAita tātou e fāriʻi, e faʻaroʻo tō tātou, e hōroʻa tō tātou ʻāʻau nō Ietu, ʻaita tātou e fāriʻi i te toto o Ietu e tāmā, te rāveʻa hōʻē roa tā te Atua e hōroʻa mai nō te tāmāraʻa tā tātou hara, e te tāpae. ʻAita te, mea, e au ʻia fāriʻi i roto ia Ietu, e nō ʻaita e ora mure ʻore. E te parau ra roto i te ʻOhipa pene 4 i te ʻīrava 12. ʻAita e iʻoa taʻa ʻē atu i hōroʻahia mai i raro aʻe i teie nei raʻi, e noaʻa ia tātou te ora. E ʻere nō te hōʻē tōtaiete, ʻaore rā hōʻē faʻanahoraʻa, hōʻē rururaʻa, hōʻē tōmite, nāna e faʻaoti te parau o te ora o te taʻata. Nā Ietu, e ʻo Ietu anaʻe ra. E te parau ra o Petero, e hoʻohia tātou, ʻaita paʻi tātou i hoʻohia i te ʻārio, e te veʻe, e te moni. Hoʻohia rā tātou te toto taoʻa rahi o Ietu Metia. Nō reira, manaʻo, te parau nō te ʻevaneria, te fā rahi roa aʻe, tē au tātou te fāriʻi, maori rā ʻia fāriʻi ia Ietu, tē pohe nei te tātauro, te mau parau atoʻa ïa tā Ietu i haʻapiʻi mai. E nō reira, roto terā ʻīrava tā ʻoe e hōroʻa mai ra, mā te haʻapaʻo i te mau parau atoʻa tāna e hōroʻa mai ra, teie mea ʻaʻano roa ʻōna. E noaʻa ia tātou te ora. E te vāhi faʻaitoito ra mai ra ia tātou, nā, tei pīhaʻi iho Ietu ia tātou, te mau mahana atoʻa tae noa atu i tōna hoʻiraʻa mai. E te manaʻo ïa tāʻu e tāpae mai ra nō roto mai te ʻorometua Hiroa, e roto anaʻe ia Ietu, e noaʻa ia tātou te ora. E riro paha te ʻoe i te mau manaʻo, nā ʻorometua ïa hōroʻa mai. Māuruuru te taeaʻe Sam, hoa here mā, nō te mea tē tae nei tātou i te hopeʻaraʻa o tā tātou nei tuatāpaparaʻa, ʻeiaha roa ʻoutou e ʻinoʻino mai mai te peu ē ʻua poto te taime. E parau tiʻa mea faufaʻa te mau manaʻo i roto nei teie nau ʻīrava o teie Mataio pene 28. Te poroʻi hopeʻa, te rururaʻa hopeʻa tā Ietu i ruru i tāna mau pipi, nā 11 pipi i taua taime ra, hou ʻoia ʻāreva atu i te raʻi. Tā tātou rā upoʻo parau nō teie nei mahana, ʻoia hoʻi te fā mātāmua o te ʻohipa mitionare a te Atua ra, te faʻariroraʻa ïa i te taʻata ei pipi. Mai tāna e haʻapāpū ra i teie nei ʻīrava, e teie nei, ʻo te reo hoʻi teie o Ietu, e teie nei, e haere ʻoutou, e faʻariro i te mau fenua atoʻa ei pipi, ʻa pāpetito atu ai ia rātou i roto i te iʻoa te Metua, e nō te Tamaiti, e nō te Vārua Maitaʻi. Mā te haʻapiʻi atu ia rātou i te haʻapaʻo i te mau mea atoʻa tāʻu i parau atu ia ʻoutou na. E tē faʻaitoito faʻahou atoʻa mai ra i tāna mau pipi mai tāna e faʻaitoito atoʻa mai ra ia tātou i teie nei, e inaha, tē pīhaʻi atoʻa iho ia vau ia ʻoutou, e tae noa atu i te hopeʻa o teie nei ao. I terā tau, ʻo te mau pipi tā Ietu e parau ra, i te tau, mai te peu ʻo ʻoe te hōʻē o te pipi a Ietu ra, ʻo ʻoe atoʻa ïa tāna e parau ra i te taime. Tē nā ʻō ra atoʻa te parau ē, tē nā ʻō atoʻa ra ʻo Ietu i te parauraʻa ē, ʻo ʻoutou te māramarama o teie nei ao. Tē faʻaue ra ʻōna ia tātou e haere i te taime, ʻaita ʻōna e faʻaue ra e pārahi noa, faʻaue ra ia tātou ʻia haere i teie nei. ʻUa ineine ānei ʻoe i te faʻariroraʻa i te taʻata ei pipi nā te Mesia? ʻUa riro ānei ei ʻohipa faufaʻa, e te mātāmua roa i roto i tō ʻoe oraraʻa? Nō reira, hoa here mā, ʻia haʻamaitaʻi mai te Atua ia ʻoutou i roto i te roaraʻa o teie nei mahana. Nō te mea ʻua tae tātou i te hopeʻaraʻa o tā tātou nei tuatāpaparaʻa. E ʻia ʻite rā tātou ē, mai tā Ietu i parau mai, tē pīhaʻi iho noa ʻōna ia tātou, e tae noa atu i te hopeʻaraʻa o teie nei ao. E pipi ānei ʻoe nā Ietu, ʻa faʻaitoito anaʻe i te haere e poro i tāna ʻohipa ʻevaneria. Faʻaitoito i te poro i tōna iʻoa. Nā faʻaitoito i te faʻaʻite i te ʻohipa tā Ietu i rave nō tātou tātaʻitahi. Nō te mea tē haʻapāpū ra atoʻa te ʻīrava, e ʻo Ietu tē parau ra ʻoia, ʻo vau te ʻēʻa, te ora, e te Parau mau. ʻO vau te ʻēʻa, e te parau mau, e te ora. Nō reira, hoa here mā, hō tātou e vaiiho mai i teie nei tuatāpaparaʻa. Tē tiʻaturi nei au ē, ʻua māramarama ʻoutou te mea i vauvauhia atu nō te mau tāvini i mua ia ʻoutou nō teie nei mahana. E fārerei faʻahou ā tātou ananahi, ʻia tiʻa i te Atua ra, ʻia tiʻa i te Atua, fārerei faʻahou ā tātou ananahi, e nā tō tātou ʻorometua Freddy ia e faʻaoti mai i tō tātou nei pureraʻa hope atu i teie nei faʻanahoraʻa. Māuruuru i tō ʻoutou faʻaroʻoraʻa mai, e ʻia maitaʻi mai ā ʻoutou i te roaraʻa o teie nei mahana, i raro aʻe i te arataʻiraʻa a te Vārua Maitaʻi. ʻOia, e pure tātou. Māuruuru maitaʻi e tō mātou Atua, e tō mātou Metua maitaʻi roa i te ao ra, nō tā ʻoe parau fafau, e pihaʻi iho noa ʻoe ia mātou e tae roa atu i te hopeʻa o teie nei ao. Haʻapāpū maitaʻi mai ra ia mātou ē ʻo teie ʻohipa ʻevaneria, nā ʻoe ia, e tō ʻoe hinaʻaro, e tā ʻoe ʻōpuaraʻa, faʻatae roa i te hopeʻa, nō te mea tō ʻoe hinaʻaro, ʻia ora, ʻia ora te taʻatoʻaraʻa. Nō reira, tauturu mai ʻoe, e rātou pāʻatoʻa, e mātou pāʻatoʻa tei faʻaroʻo i teie nei mau parau, e nā te mana o te Vārua Maitaʻi, e ʻohipa i roto i tō mātou ʻāʻau, ʻia nehenehe tō ʻoe hinaʻaro, e tā ʻoe ʻōpuaraʻa, ʻia tupu hope roa. ʻOia hoʻi, ʻia haere mātou e faʻaʻite i tō ʻoe maitaʻi rahi, i te taʻata atoʻa, e ʻite mai ai rātou i te faufaʻa, nō ʻoe ei Atua, nō mātou e mātou e mau tamariʻi nā ʻoe, e ora atu ai i terā oraraʻa nehenehe mau, ruperupe, e te hotu rahi, tā ʻoe faʻataʻa nō tā ʻoe mau tamariʻi i pihaʻi iho iā ʻoe, hou te tumu o teie ao, e te reira, nō te mea ʻo ʻoe taua ora mure ʻore ra. Nō reira, haʻamaitaʻi, ʻia haʻamaitaʻi ʻoe i tā ʻoe mau tamariʻi atoʻa i te vāhi i te reira rātou, mātou i roto i tō mātou mau ʻere, nā ʻoe e faʻananea, e ʻia nanea, e ʻia tupu maitaʻi mātou pāʻatoʻa ia i tō ʻoe hinaʻaro, e te reira tupuraʻa, ʻia riro ia ei hanahana nō ʻoe, nā roto i te ʻohipa tā ʻoe faʻaʻite ia mātou ʻia rave, e ʻitehia mai ai ʻoe, ʻo taua Atua ra, tā Ietu e parau ra, te ora mure ʻore, ʻo te taʻata e ʻite ra atu iā ʻoe i te Atua mau, e iāna tā ʻoe i tono mai, ʻoia hoʻi iā Ietu Metia. Tō mātou Atua, tā mātou te pure faʻatae atu nei iā ʻoe, nā ʻoe ā i te aroha mai ia mātou, i te aroha i tā mātou pure, faʻataʻa ʻē i tā mātou mau hapa atoʻa, tā mātou e ani atu nei iā ʻoe ā, nā roto i teie nei pure i te iʻoa nō Ietu. ʻĀmene.